animaron a hacer aquí una función. Entonces vamos a empezar ya para que la cosa no se retrase mucho. Bueno, si hay fallos, disculpárselos, porque los pobres fueron a la carrera este año, entre la nieve, el puente, pero bueno, son unos grandes artistas aí que tenemos. Vale? Venga. Ola, bos días, benvidos un ano máis ao Festival de Nadal. Desexamos que pasedes un bo rato cas nosas obras, poesías, bailes e panxoliñas. Todos os nenos dos cole as preparamos sempre con moita ilusión e esforzo. Tentaremos que nos saian o mellor posible, así que comencemos canto antes. Os primeiros.